Maupay nga adlaw mga kabugtuan ko dida kan Hesukristo. Aadi na kita yanahan ikanapulo kag 7 nga Domingo han katuigan. Ako Sister Mildred Chan, han Daughters of St. Paul, para hanyan na nga Gospel Power hawaray-waray. Nagsiring Jesus ha iya mga tinunan, ang ginhadian han langit, sugad hintinago nga manggad didto hinuma. Nahinabo nga hinagian ini hinusa ka tawo, ang iya liwat ini ginlubong. Duro an iya kalipay, ngan malakatiya pagbaligyahan nga tanan niya nga mga butang, ngan unina mabalik hiya ngan papaliton niya an uma. Ang ginhadian han langit, sugad liwat hinusa ka tawo, nga namimiling makaruruyag nga mga perlas. Kung nakakaagihiya hinusa nga talagsaon laan kaanyag, nalakat hiya ngan iginbabaligya an nga tanan niya nga mga butang, ngan papaliton niya an perlas. Ang ginhadian han langit, sugad liwat hinpukot nga gintunod halanaw, nga nakadakop kalain-lain nga isda. Kung puno na ang pukot, binubutong ang pukot han mga mangirisda, ngadto habaybayon. Ngan nalingkod hira, hinpagpili han mga isda. Isinusulod ang magupay nga isda haira mga alat, ngan ilinalabog ang waray pulos. Pareho hini ang mahinanabo hakatapos han kalibutan. Magawas ang mga anghel, ngan paglalainon ang magraot nga mga tawo, tikang han mga magupay, ngan ilalabog hirangadto han naglalaga nga hudno. Mananangis hira didto, ngan manliligot ang ira mga ngipon. Nakasabot ba kamo hini nga mga butang? Nagpakiana Jesus haira. Oo, nagbaton hira. Ngan nagsiring hiya, sanglit karuyag sidngon hini nga antagsa nga magturutdo han balaod, nga nahihimo nga tinunan han ginhadian han langit, sugad hiya hintagbalay nga nakuha hinbag-o nga daan nga mga butang, tikang han iya hirimusan. Ang namimiling hinbahandi, ang namimiling hinperlas, pareho nagbabaligyahan nga tanan nga ira gintatag iya, base makuha ang ira na diskubrihan. Sugad man, base magkaadahan ginhadian, kinahanglanan usa, andam hapagbayahan nga tanan nga iba pa, tungod kay ang ginhadian, waray gintutugutan nga karibal. Ang ginhadian ng Dios, magkakaadalahin lugar ngan mag-uugat, kunan usa, andam nga maubos ang iya kalugaringon, tungod lahini nga pinakaharangdon nga kaupayan. Ngan kung sumulod na ang ginhadian, pupunoon hini ang bugos nga kinabuhi. Ang pulong nga ginhadian han langit, nagtututdo han soberano nga pagmandohan Dios. An iya mahigugmaon ngan matalwasnon nga paghadi, nga amuan pinakalabaw dinhi kalibutan nga nasakob han kinabuhi han kada usa. Ang pagtugot han Dios nga maghadi, amo ang pagpasakop habugos nga pagsugot, ngan paghatag haiya hantag sa nga bahin han kinabuhi. Salit, ang pagampo nga kumanhi ang imo ginhadian, amo ang pagpahayag hinkaandam nga tugutan ang kaburuton han Dios, nga matuman dinhi hatuna, hinbugos ngan matinumanon, sugad man halangit. Ginoo Jesus, buligi kami pag-abat han labi nga kamahal han ginhadian han langit, nga nagpapadulom, nga nagpapapawa
hanbili han nga tanan nga kalibutanon nga butang. Amen.